Kei a chu le, la la VI, ka lhoh na le VI ka ken si. Chun tuni hi drone ichan gei phat ho ilhung thei tauvin, masapen in hitabang phat pha eipeu Pathen thangvahna kahin pe in, hi phat hi pung khat kiti jongle neo khat chun vai gei tauvin jongle, hiche thei dan dan a hiche diu dan tin, tunia ikimanchahna diu program simthahna khat kapeh ding. ECA Bijang lucky draw program, date 9 December 2025 Tuesday ahin, time 1 PM, venue in the church, Jubilee Hall. Minister a ipanpi diu, Reverend L. Nehkong Haokip, Area Pastor, Headquarter, Pastorate Area ahin, conductor hile Pastor Singson, Secretary Building Committee, keima toh hi ding ahin, thangvah taona hi manpi ding Upa Thanglun, Church Chairman hung hi intin, hijou chule thuseina speech a hi Pa Thonglet Baite, Chairman, Building Committee phat hin lan tin, hiche ama hung kichai jou le kipa thilpeh hi Finance Secretary Nu Nolahhoiboi hin lan tin, hiche jou hile hin prize dedication service hi Minister pan hin lan tin, ama hung kichai chai le, term and condition ho hilchenna hi Pa Doulunthang, Joint Secretary in hin lan tin, ama hung kichai chai le, draw chu ipan diu hin tin, hiche draw kichai le hin, phat khat le chan val ta le, Pa Seigil in manpi diu ahi. Tuhin MPP jong le, hi phat jouse Pathen khut a kivopsahna thangvah taona eineipi ding, Pa Thanglun in kape. Ale, ipan ho jouse Pathen khut a vopsahna taona keiman hin mang inge. Keiho jouse ngailu a hing jing ka Pathen ka Pathen. Natohsehna, nikho pha le dampha, phat pha neipeh uva. Tunia jong tohgon, adeh a Church Building Construction Committee hon, sot tah tah a ana tohgon ho kha. Program cheh a pi thei dinga kamjal in ka kipa in, nangma kape nahi, ka Pathen, ka Pathen. Nangma houin thei sah in, ngaito in, sum le pai ho le nangma battery ahin bol u hi, phat sot tah tah in ahin boipi. Tichun, nangma tohpina le kaihoina vangin, nangma ho, kin ho, aban aban a hung che in, chule lunggel le ngaitona ma kahin jing ma uvin, hiche ka lunggel le ngaito ho, chelhahpi thei dingin tunin, battery tohgonna, kin ho, pan thei tah kamjal in namin ka pan hi. Tunin hiche kin kahin manna diu ahin, hiche program a phat nung bol ding ho jouse nangin hin dinpi a, minister nangin hin dinpi a, chule namin loupina ding le ka kin ka tohgon ho kilom tah le kitup tah a chelhah theina dinga, kama min pui dingin, phat nung hin bol ding ho le, akimangcha ding ho jouse le, kabonchauva hin koma kivopsah ding ahi. Ka phat nung kul a nei panpi uva, kipah tah a, tutin ho chai thei dinga nei panpi uvin, thangvah khum in nei uvin ka Pakai Jesu min in ka thum ahi. Amen. Church Chairman chunga kipa thu kahin sei uvin, tuhin abana speech nei dingin Building Chairman pa, Pa Thonglun, kahin kou ve. Amen. Tuni nikho phat sot tah a, kum bul langa pat a, Naga Fellowship kum le pang chi jui tuni hin, December lha ko, Papi chu, na dinga nikho ni ti ko chu. Tuni nang kum pai, Pathen kithopina jal in, sum jong sum jong, na hon tu sum jong. Thina na te ho, na thu sum, sum jong te ho, mang lo ga, to ko no. Ani ko le phat ho, pa ta mun ta in jin, to phat pha, pha re, ti la mu sa tin, pa Pathen thangvahna ipi ahi. Tuchung hiche lucky draw ibolna diu hi sotpi chu hung che ahitan, kum bul langa pat a hi hung che ahitan, lhai a hampi in boipi u ahin, tuna hi akhum khana ibol diu ahin. Houbung tohgonna, adia hiche building project a dinga itohgonna u ahin, church committee a, min ngansena, houbung ngansena, hung jui a hiche Building committee in hiche kahin sei u thu ahin, hi houbung pumpi project ahi ti jong chu, ibonchai het ma bang uvin, i alo cheh uvin. Hijeh a hin, kipa um tah khat chu, tuchung hiche lottery bol hi, alen tah chu kibol nom ahi, ahinla tulai hi, ka le puri nei lai u le, gamsung boina ho, ahilou le economy ipui lai tah ahi, itobang ho hi, thil len tah ho, masanga ho tobang a len ho chu kibol ngam jou lou ahi, ti chu. Hijongle, hiti toh bai tai bol nau ahin. Kipa um kasah hen khat chu, tuchung hiche project launch in bol uva, Pastor pan launch in bol uva, lottery chu nang pa hi, amasa lheh jeng in, houbung a mipi ho jouse, bol pai tai in, adin, houbung sunga church committee ahin, department sunga committee member ho jouse, abu abu in la sut thei u. Chujou, nungin jong service ho jouse, abu la uvin, business ho jong ahin, chule sunga bol ngai mi tamtah ahin, iti sun ila uvin ahile. Lottery chu amasa kana target u sang chu, tamtah hin, ijou uvin, kijou jou tai. Hia chu, lhakhat lhani jong jou ahi, atah katah kei kit lou ahi. Hichun, tohgon hi, lolhing papa chu um ahi ti hi, akimun hichun, mipi ho jouse hitobang a ikithokhom nau le, cooperation kipen ho hi, adeh lou movement te ho jouse chunga, kipa thu kahin sei in ahi. Chule tuchung lottery hi achom diu nasat ding chu, gamchom a hi kihal lhah lou ahi. Eiho sunga hi, ani chu, gal le tol um lai ni chu gampam a hitobang ho, sum hol ho hi kibol ngam behseh lou, ibol vang a chu, mi hetpi ho, maina ho, tahtah nau le kivai le. Houbung a jong kimopi ngam lou ahi. Hia chu houbung a jong hita chu, masang lai bang a hita chu kibol a kipi jong um behseh ahipon, tamjo hi. Houbung mi hon, ilah u ahi, houbung mi hon, itong ngai nau a, chu hi, lottery hi thal kati hi. Gamchom a chu ila gam khat chu mi houbung jong chu, houbung min a pi ding jong kati vai le. Iphan lam um kasa kit uvin, houbung min in a kipe poi. Hia chu koi tabang houbung a jong chu, koi ham, green signal ipi uva, na ding ding na um a bou chu kipe hi. Chule masang lai chun, lottery masapa, alin, khat ani kibol lai chun, hiche lai kibol chu ahile, minister ho, ahilou le MLA ho, chule officer ni tah tah ho ni, a in a in a approach kibol lai tah chu, saupi le kisih pen kibol ahi. Tulai tah hi, akhon khat chu, i gamsung boina jeh in, MLA ti ho jong hi, a in a kisih behseh nom tapon, MLA ho jong koima ki approach behseh tapon, tamjo hi. Chule, officer iti ho jong hi um behseh talou ahi, district a um, local ho tilou. Masanga chu ahile, district um pa eimi ho, gol le pai hina, gol le contractor ho jong le sum le pai ding lou ngai lai sum ta sum sia. Ibol thei, tu sunga hi ahile, ira, ijat ni ta khat a hi, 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 chu pha sa mama jeng ahi. Ahinla hitabang a, i sum le kum a, ibolna sum. houbung mipite ho nasatah in ilah khom jiuvin. Committee member ho jousen, abu abu a in la uva, service ho in la uva, business ho in la uva, natoh ngai mi a kalang dan ahi, hia chu, lolching ho hi phatah a sa na thei ding nau ahin, tun jong hi akijou jou tabang kit ahi, kata be mama kijou jou tabang ahi. Bu khat bu ni chu kipei hi chong chu ta hi kisai kila chu ahet ahi. Hitabang a hi lolhin ho hi Pathen in lampi eisem peh uva mipi ho jouse cooperation khat imu thei jing hi ahi. Hichun, hichunga building project a, houbung mipi ho jouse chunga hin, Pathen tah kidei hi, mipi ho jouse chunga hitabang ikithokhom nau hi nasatah a kilhon e ti pa chu. Hiti chun hin tua hi, tunai khat in alou ni uva hin, Pastor pa jong hi, tu chun hin tamtah khat chu communication khat khat in anei kha. Tunia ding pa hi, keiho jong chu ahisa kana um chi, khat cha chi, thillut kana um kha, na mi ni ka kei nang chi tu kha. Pastor pa jong hin hello in um kha, tuni ni tu ding pa hi. Jan ni khat ni chu, kasei ni na surprise tu ni na um na le. Iphat la um kasa ba ba in, kana hetsah nau hi, ana sa ni na. Yo, sa ko la sa la sa sa ma ne bo, ko in si a, pa ya, pa ya, ka te ki, ka meeting si la ka si. Ai ba ma ko wa information ka ka ko da. Iphat la um ma ma jing, ai na. Ba ko ta sa ma. Program tu ni ta ni ka na tu ni bo na na tu ni ma absent ni na. Alo ba hung kilom mo ding ama ni, mo sa ding. Ahi ta, ba hung ta ba tuni program kibang ma eu pi thei in, program dang ba hung lo a. Tuni phat te eu pi thei in. Ama chu ama sum te, ipa thu sum kan sei kin ngai ni. Chule, tunia ibol diu hi, ajo le, abol ding dan mai ko jouse chu, te ko chu, secretary pa ni, sina tin, houbung mi, tilou a gamsung mi ahung jong vai jong, tuni hi, hiti le khat le ti ma chu, khonung a complain chu um thei lou ding in. Ilunggel ho jouse, draw ibol pen pan i so so, i tan sen bol khom. Ibol bol u chu, boi lu ba sa a thei ding in. Tunia hung invite ti ho jouse hin, chule houbung mi ana ko hin, gamsung mi hung um sai jong le. Ibol dan hi pat ta, lungthim sel a i sa la thei ding in, mi ho jouse pan la khom chiu ti, la khom chiu ti pa chu, jong chu, mipi ho jouse kan ti nom ahi tin, hiche program te ho, chomcha hi le mana ti uva, mipi ho jouse, program te ho, mi committee member jouse chu ki invite ahi jong le, ya ka hung thei ti jong le, ahung ho jouse, le mipi ho, program te ho jouse chu, a pe in, pa thu kan sei, san chu kan sei. Amen. Chairman pa kon in kipa thu seina le houlim ahin mangcha in. Aman ahin seina ma le, neokhat houbung langa chun, mipi het dingin kahin tahlang nom in. Tu chunga hi chairman pa in seina chun, houbung jouse in ki approach lou ahi. Hinla kipa umtah in houbung thum, D Phailen in buk li eila piuvin, asum a gasei na chun 20,000 man ahin. Chule M Songgen in buk ni eila piuvin, asum a sen 10,000 ahin. Tuibong in buk khat eila piuvin, asum a gasei na chun 5,000 ahin. Houbung min a eila piuvin, ga kum pha thei amaho se ahin. Hijeh chun tuni hin amaho hi le, amaho chunga conduct hin asei thei hin kipa thu kahin sei. Tuhin abana kache kit hitiuvin. Pathen in phat pha eipeuvin, ijang ECA houbung lamkai hon lensena dungjuiya Building Committee hon lottery ticket ahin sem uva, ahin jol nau tunia hi draw kibol ding nikho ahin, ichan geiya boina umlou hela eihin pui uva, achungnung Pakai Pathen thangvahna ipeuvin. Building Committee ho hi pachat um kasa lheh jeng uvin, akilungto uvin. Hinla hiche Building Committee hon hiche bol keu hilouvin, sum le pai jong jat chom chom a, holna teitei a jong ahin holto peuvin. Amaho kilungkhatna jal a hi, houbung in jong phatchomna tampi mu diu kilem umin. Hiche thinsona ahilouleh thandohna inei ding uva, Bible chang mun khat kaga simdoh nom in. Haggai themgao lekhabu bung 1-na chang 7-na hi hin sim inge kati. Houin sapauvin, chutile keima lungngai jing ding, kaloupina kahung kilah thei ding ahi, tin Pakaiyin aseiye. Pathen in athu phatthei abohsah jongle, eiho houbung a dingin athah in, Pathen in athu phatthei eiboh peh uvin tin. Houin kisah dohna dinga pan ilah nau ahin. Hijeh a chu alen aneo in tuni lottery ticket ikah u hi, akah jouse in jong Pathen natohna, Pathen houin kisahna hi pan kalah ahi ti hi igel doh diu kagong in. Mi jouse prize chang jou pon tin, chang jong chang thei pon tin, ajeh chu atum deina a la kilou ahi jeh in. Hiche ho a, avang pha dehset, lottery kiti ding le vang in jong apoi. Pathen deisah, deisah lou jong chu thil chom in um tale. Ichan lou teng le kei Pathen in achan dinga lom kahi a, chujat jat kikah a, ibola kei, keiho family kachan lou ham, Pathen deisahna kachan lou ham, ahi ti thei in. Mihem hi akikibang pon. Ivang in ajo jing jong aumin, tengle hiche ho lah a chu Pathen in jong ama hi ipi le pate tia konpi jong um hih thei ding ahi. Hiche chu khonung ding le ichan lou khau jongle apoh dan ithip diu le aumin. Chuteng le prize hung chang ding ho jong hi adih chana sei dinga chu hitobang lottery kibol ho hi houin sah dohna dinga kibol hijongle, ajou in building committee chairman pa in seijin, thil kibol le kitong ho hi khat le khat kisemtona ahin. Ichan a gari khat ga cho chu thil hahsa ahi. Ahivanga hitobang Pathen natohna jong pan kila, langkhat a chu vang a pat ahile gari jong nei thei, fridge jong nei thei, TV jong nei thei, kisemtona ahi. Hichepa hi suhmil lou ding, achang ho in jong koitabang prize hung chang kha i um uva ahile, Pathen phatna imu hi geldoh uva, itoh sanga tamjo jo inungmuna ahi ban jonga chu, mabana jong hitobang tohgon ahung um tengle Pakai lenggam natohna dinga hi ipi kabol thei um ham ti hi a prize a bol in jong ina thah geldoh ding hi deium mama jengin. Tengle, atamjo hi houbung sunga kivei den jongle gampam a ijoh doh jong phabep khat um ahi. Mun danga a prize ho hi ahung che kha jongle lunglen tah kenga, houbung miten pan ilah diu jong hi temna ahin nom u ahi. Ole, Bijang ECA houin blueprint isem u banga sahdoh ahi theina dingin building committee in tohgon jat chom chom ahin nei uvin. Hiche tohgon ho lah a, hiche lottery ahin bol jong hi tohgon lentah khat ahin. Ina hop doh diu a kona Pakai angsunga ina lhandoh u ahin lottery ho jong tunia hi Joubolna imacha umlou hel a, thengtah a mipi angsunga prize ding ho jong hung kitahdoh ahin, imu soh kei tauvin. Hiche prize hung kitahdoh ho, hung kigoldoh ho, imasang uva hung um ho jouse hi lottery hung kidraw intin, hinle hiche achang dinga lom ho hung chang ding ahin. Hiche achang dinga lom ho ahung chan teng le, achang dinga lom ho in hiche prize ahin kisan toh kibanga, hiche building committee a kona ngailut thilpeh jong kahi behseh lou. Hiche avangin jong ajo jeh a kahi behseh lou. Ima jouse gomsuh a hung kibol ahi napa hi, amahon jong ageldoh dan jong uva, insunga dinga jong kipana um ding, lunglhaina um ding, hiche ho banjom a Pathen toh kinai be chehna anei thei uva. Chuteng le Pathen houin thengsah louna dinga hi, tu chung a panlah nauva hi kichaina jing hilou a, abana jong pan alah jom jing theina ding uvin, thilpeh pha jouse hung tonna Pakai Pathen in eipeh u ahi ti hi amasa igeldoh diu deium in, hitoh kilhon chun hiche prize jouse, first prize ahin, second prize ahin, third prize ahin, chuteng le consolation prize som ho jouse hi, achang ho jousen lungkimna anei uva, lungoina anei uva, Pathen le kikah u semhoi be chehna anei theina ding uvin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin keiman lhensona kanei tan ahi. Pathen henga taona hinei inge kati, chuche kei phat chaina hitante, taote. Ngailutna kama eipui uva achunga um Pakai Pathen, nangma houin thengsah doh ding hi nachate in mopohna lentah a kalah thei u hi hampha kakisa uvin. Haggai lekhabu langa kavet u le, nangma houin cheh lom tah in nakisah uvin. Ahinla Pathen houin nagelkhoh pouve tia themgao kamchenga kona khona nanei dan pa kaja uvin. Tuni Bijang houin jong thasah thei ahina dinga houbung lamkai hon tohgon ahin nei uvin. Hiche hin boipi dinga building committee athumpen set up akibol in, sum le pai apha dungjuiya ahin holnau nangin napanpi jingin, tu chungin jong Pakai, lottery ticket ho bou hitin, hichea konin sumtong imu uva Pathen houin thengsahna dingin sepdoh uvinte, atiuva tohgon anei nau ho, Pakai nangin tohgon akipatna a jong neiumpi uvin. Ticket kahin joh nau ho jousea jong nangin neipanpi uvin. Tunia jong hiche lottery ticket hi thengtah a Pakai draw bol thei dingin ahung kigong in, hichan gei eipui uva Pakai nangma nahi jeh in, angsunga kipa thu sangtah in kahin sei uvin. Chuteng le, hiche tohgon ho, insung leader, building committee ho jal in jong namin kathangvah uvin ahi. Tuni phat a hi Pakai, hiche lottery ticket ho hi draw hung kibol ding ahitan. Koi chun first alah ding, koi in second alah a, koi in third alah ding, koi koi chu consolation chang ding ham ti hi Pakai lunggil a gontohsa umlou ahi. Koi hijongle Pakai, ahin kisan thei, ahin kilah thei ahin. Nangin nagon ho, mi ho chun Pakai ahin kilah ding ahin. Koi hita jongle Pakai, hiche prize in sang ding ho jouse hin, kavanghat jeh a kasan ahi ti lunggel umlouva, Pathen in thilpha building committee ho through a eipe ahi ti akilah thei uva, na phattheibohna akisan ahi ti hi akigel thei uva, chuteng le Pakai amaho le nangma kikah a kiguijopna semphat be thei uva, nalengam natohna a, antia Pakai, houin thengsahna dinga tuchung hi pan achaina alah nau hilouva, aban ban a jong len jojo Pakai, Houin sahna dinga jong thumpi jo jo a pan alah theina ding u ahi theina dingin, prize in sah ding, in la ding ho jouse lungthim sunga jong Pakai nangin thu nasei dingin, nahoulimpi dingin kahin taopi nahi. Chuteng le Pakai, koi tabang chu abuk abuk a lottery la a, sang teitei ding tuba pan la jong um thei ahi. Hijongle, nangma deisahna ana jao louva, hiche prize sang la a jao lou jong um thei ding ahi. Hitabanga Pakai akinepnau ahung keh kha jongle, alunggel bang uva thil ache lou kha jongle, Pakaiyin, kei sanga apoimo jo ding, ahiloule, apeh nom dang um hinte ti lunggel neiya, hiche kasum sen ho hi mohseh a sen kahipon, Pakai lenggam katohna dinga kasen ahi ti hi ageldoh jing theina ding uvin, sum le pai tampipi, hiche lottery ticket chohna a pat ana la ho jong, lungneona neilouva, Pakai, hiche a thilto hi nanga dinga to ahinau pa, ageldoh jing theina ding uva, prize ahin mu lou kha u jongle, Pathen, kilhem lungbi thei a, lungmong thei a, nanga kona kitilkhou thei dingin, tuni hin napanpina kathumpi kit in ahi. Pakai, na kitong thil kibol jouse ahi, nangma napan le lampi ajangin, lolhinna kamu jin, nangma napan louna muna hi, kiphunna uma, kibouna uma, kinahna soh thei, lungkim louna jat chom chom um thei ahi. Hichun hiche lottery ticket ka draw nau hi, houbung a dinga nohphana umlouva, houbung a dinga hatmona hilouva, Pakai, na houin themsah mo ding katoh nau banga, kamolso theina ding ule, khat le khat kapankhom nau, khat le khat kakingailut nau, Pakai, kasuhat jing theina ding uva, hiche kakitbol u, kathilbol u hi, nangma hung jao uva, apatna nei umpi bang uva, achaina chan geiya nei umpi uva, na umpina maimai hilouva, na lunglhaina jong hi dingin, na kitong thil kibol jouse, na toh theina kangai u ahi. Prize jouse Pakai, nangma phatna jal ahi a, nangma loupina kamu nau ahi theina dinga namina kangai u ahi toh kibangin, loupina nangma changin, jabolna nangma changin, vahchoina choiatna nangma changin, na phattheibohna achang ding ho, adeh a prize sang ding ho, ahung chan ding u jongle, Pakai, ipi ham khat bol jeh a, doi le ai ham, ahiloule vangsanna ham kibol jeh a changa kigel hilouva, na mi lungsetna share anei dan u ageldoh theina ding uvin, na houpina kathumpi uvin. Na Bible chang thenga kahoulimnau ho hihen lang, ding le Pakai, kathumnau kataonau jouse hi, houbung machana ding le kibulphuna joh hihen tia, hatchungnung Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Kipa umin, mabana jong building committee hon tohgon len jo jo ahin bol nau jong Pathen mapuina chang to ve nau ahi, kipa e. Kipa umin, prize hon lhah lou le, ijakai minister pa kona hin uvin, area pastor pa chunga, minister pa chunga, kipa thu kapoh uvin. Tua hi, ajo a kipa thu pi tiu chu, kikin ta da, finance lo ta pa ni pula ta kipa umin te. Aphai piva, Pau Pathen thangvahna kahin pe. Ajo a chu kaphat ding chu, lift pen hi, gari a ni kikoi chuan na thei toh sia chu kan hon ding lou hin, lamkai ho nu le pa te hon nei na hethem diu katin. Hiche lucky draw hung kibol a pat hin itobanga hung kigong ding ham tia hung kigong jo ding dan ho ahung kigel in, houbung mipi ho, chule adeh a church committee ho in lunggel thei jeh ding ahi katin. Amaho phatsahna dungjuiyin houbung mipi ho boncha kei phat mala uvin ahile, ijat hi ahung kikhom doh thei in, book 240 lah a hi book thum bou, book li, khanglai ten book khat hin sum. Hiche tilou a hi book li tilou hi adang se hi kijoh chai soh thei hi ti. Ahin hiche toh kilhon chun houbung mi ho jouse chunga kipa thu kahin sei in tin. Phat ila soh kei un, kijoh soh kei un, kichoh soh kei un. Ahinla hiche lah hin, pan ilah na pan u hin, eiho lah hin, book 13 hi, Nu Tinnu Paite, ama hin book 13 hi aman achangseh a eina jih piu hin. Ama khut mong mong a 16 um ahin, ahi chu adang ho chu ama ho min a um ahin. Achu mong mong hi 13 books ahin, hiche jeh chun tuni hin record break dan a hung kinei jeh hin, committee na kigel in, Nu Tinnu hi thilpha, thilhoi aman tam jong akipe jou pon, hijongle tuni a hi ama eikithopi jal uva book hijat jat hi kijoh chai hi ti ahi jeh a chu ama hi special tah gift kahin pe diu hi. Ten hiche hi chairman pa din chule nu lam hung hen lang, nu lam ga kou ving. Nu lam hung hen lang. Ama hin hiche gift hi hin Nu Tinnu. Pathen in phattheiboh in, ten akit akit teng jongle, sanga ijat tampi diu kine um in, mitin chunga kipa thu gasei in ten, chule tuni hin ahondohna hin, prize ho themsuna hi area pastor pa na kigong in, hiche toh kilhon chun tuni hin committee in area pastor pa hi pon khat silpeh ding kanom in, hiche pon silna hin ne chairman pa hung in ten, chairman pa toh hin silpeh hon tan in, pastor pa chunga kipa vetsahna pon kan silpeh. Hiche chu hin thilpha bol ding tampi um jongle committee in hichan chu houin sa ding hi jeh uva chu thilpha dang hi kan bol thei lou ahin. Hiche jeh chun houbung mipi ho jouse chunga tuni hin kipa thu gasei in ten, hichan chu tan le kaphat kakipa e. Finance Secretary nu hin chomtah in chan in teni kipa chu kipa thu kakou uvin. Tua hi terms and condition ho hilchetna lottery hi iti di, terms and condition abonchan um hi jongle chu hi tunia agel a hilchetna khat hi nei aphai ti hi jeh in Pa Touminthang Joint Secretary, Building Committee na phat hin lahpeh na kipa um te. Tunia ken kan phongdoh ding ahile, term and condition, lottery ahi. Simdoh peng katin, akhatna, prize winner should collect the prize within 5 days from the draw date by surrendering the winning ticket. Any claim after the said period will not be entertained, kiti. Chua hi prize aman khai le um le, ni nga sunga, ni nga sung kah chu i ti ngai. Chua hi prize lahna dinga chu i ticket u chu ngai ding ahi, ti chu kan hetsah in tin. Anina, prize are neither exchangeable nor redeemable for cash. Hiche prize hi imat ahi jongle exchange sum toh kikhel ding ti jong hithei lou ding ti kan hetsah e. Achunga, claim of the ticket which is bought, unissued, unpaid or stolen shall not be entertained, and such tickets shall not be accepted by the organizing committee. Umlou. Chom ima umlou. Abona hi empty ahin. Hiche a hi first ball a hi, hiche ball ho hi number hi 1 a kona 4 chan kijih ahi. Ipi ball a 1 a kona 4 chan kijih ahi tile, i serial hi 1001 a kipat ahi. Ajeh chu 1 a direct a pat ding ti ahile, 01 ticket khat na ho chu 1 bou kiti ding lou hijeh chun 0001 hijeh chun. Neokhat kahisap pa le aha thim ding jeh chun 1009 pat jeh uva chun 1 ahin chi hi. Chai imam lou chu na, tua chu kan pat ding tai. First spot ahi. Chi 1. Chi 2. 2. Chi 3. 3 na. 4. Ahitai, first spot a hi 1 a kona 4 chan kikoi ahitai. Ahile, second a hi 0 a kona 9 chan kikoi kit ding. Third na jong hi 0 a kona 9 chan kikoi ding. Fourth na jong hi 0 a kona 9 chan kikoi ding. Ajo pa na simple khat chu, mipi het thei ding chun khat chu trial dan in bol ding. Chi 0 ahin, chi 0 ahin, kan koi lut pan ding tai. Abana chi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 to 6 hi hung kibang thei nei ding na. Ajo khat toh le 6 hi 9 hi ti ko, 6 hi ta ding kichatna chu. A spelling out, NINE, ti che yo. Ti chu 6 ti mo mo ni ti nei ye nge. Chu pon ni na ding ta. Kai athumna, athumna jong hi, ani na toh kipan ding kai, 0 a kipan ding hi. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Athumna jong kihen ding ta. Tua hi last four na hi 0 a kona bang kipan ding hi. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sisi chu e. Ale, pai morning a le khat te, simple khat bol ding ta. Committee ho chu mi li mu ding lang. Mi li mu ding lang, khat te. Chi hi mi ho ding lang, khat khat ding lang, ding lang. Ka number nan la ko ko yo. Chi trial na lai ho. Kisim nai lo. I ga het thei diu a chi na ko chu. Chi, ve ve no ve to, na ko to. First one la na. Ko no ki i ho ve la he. Three, na, three ni de, three ni de, three. Second five, ti ha. 1, 3, 1. 3, 1, 1, 1. 2. 2 nge nei. Na, hom dan chu ahile, tua chu 3, 1, 1, 1 ahi a le. Hiche number chu koi a ham? Na chu vet vet ta chu. Ama chu. Ha. Hiche a, hom dan chu. Nge, nge. Ale, Kiche. Kiche, kiche. Ahi, ti chu ahi tai, ahi. Prize hi tu dan hi le. Consolation a in pat ti mai hi. Consolation hi mi 10 hung hi ding. Aban le, third na hung chi diu, second a chi last hung diu, ti ma le. Ale tua hi, pan pai hi ti na, ti ta. Ra ho, ra ho, ready jan na ho, tin. Zo, minister pa na sei ma na chu. Ka imat kha lou leu, houin sahna kei lou. Pan ka lai, ya, ki ya, ni, tin. Houin sahna, 2000, 3000 min pan ka lai, kei lou ba le, 200, 300 min pan ka lai, ya. Ki ya, ni, tin. Zo khat tau le, mat te nge ni ti nge te na, i la kha ba i mat na ba, mo mo sa yo bang chu. Koima nang nei ti mo ka tahsan pon, yang le. Bia la ka hung tau mi tin. Tu chung hi, i sei ma bang uvin. A book hi atam jo hi ho khosunga kive hi. Ijat ham khat hi upa ma pon ahi. Hiche lai a jong le, lai jong hi ho khosunga khat vei um te jong chu, Mondoli langa chu David nei behseh lou ti tabang hi tan te. Ahi pi chong le, chunga, ama chun ama ka nei ma ni, ama ma le, lung oi se la ki pa ta. Ama ho ani chu hi ye ni. Sei ma banga chu, ala jouse hi kaman nom poi ti vang sung lou ti hi jong le. Chuna hi ijat ham khat ka ven mat ti hi, chun ka sei nom in tin. Serial chu ven a le, 4999 a kichai ahi. Ahinla hung kipat na chu ka ven a le, 1001 a hung kipat ahi. Ready ta? Na? Ready, ready. Ale, first to hi ka thot in, tunia minister pa, ei panpi pau, hiche first spot pa hi la pi tin. Tua hi, ala di hi consolation ahi o. Consolation 10. Consolation 10 ahi in. Minister pa na ahi la pi ahi in, abana hin, building chairman pa hung in tin, second pa hung la pi kin in tin. Namu thei vang. 4, 4, 4, 4 series. 4. Maji han tam 4. Sina. 4. 4 bana. 0, 0, 4 bana 0. Abana hi la pi ding in houbung chairman pa kei ko ve. Pot that pot hi. 4, 0. 0. Okay. 400. 400. Kipa nalai. Abana, abana, abana. 400 hi le, tu, abana hin. Vice chairman pa hi, vice chairman pa, na, pila kipa te. 400. Ai, vice pa na, na, le, ama hi, hung kichim le, te tai. 400. 3. 8. 4008. Uma, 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 answer ha. Answer hi are, withdraw chi hi. 008. Koi ham, koi ham. Group number 201. PS Haokip. Wow. PS Haokip. PS in consolation khat cha man tai. Ale, kai join kan le kai ni ti tai. Ale, tuhin, abana dingin, consolation khat chena, tuhin ani na dingin, Khanglai chairman pa, Upa Lampau, khat te, chana first spot in la pi na, amin team. Second spot in la pi team in, Upa ya sei ni kibun pi team. 1 series, 1. 1. Second hi Upa ya sei ni la pi, amin team. 1. 5. 1, 5. Athumna hi, building vice chairman pa, la pi na kibang te. 1, 5. Kei a la chu hi tan. 1, 5. 1, 5. 157, 157, last na hi Church Committee member, Pa Ngunkhulin hung lah pen kipah um te. 157, 4. 1574. 1574. Book number 39. 1574. Agent ahile Lunminthang Lhungdim, Pa Lunminthang Lhungdim, Electric Van. Lunminthang Biza. Lunminthang Biza. Ama, ama, ama. Oh. Chi le, eiho houbung a. Eiho houbung hung lut tha na. Lunminthang Lhungdim. Electric Van a na chiang ama hi houbung member a tha loi ahi. Ma pi me, ama chun consolation khat aman tai ama no. Tuhin athumna dingin consolation thumna ding ama na che dingin. First one hung lah pi ding uvin, Church Committee langa Pa Bika, Building Committee a. Ama hi hin member ahi hin. Ta lo ma nu. Four. Four. Second hung lah pi dingin, Pa Jangthong ka tang ken te ve. Second kona hung lah pi dingin. 48, athumna hi Pa Thangkhen in hung lah pi na kipah um te. 48. Lo. Six. Six e na yo, chiko. SIX. Na, six. 486. A last le hi Reverend Pastor Lamkhosei. 486. Three. One. One. 4861. Yep, yep, 4861. EYD ho ahin agent ahile Tom. Ahin book number 235. 4861 na. 4861. Paolenlal Lhungdim, Biza. Paolenlal Lhungdim. 4861. Book number 235. Paolenlal Lhungdim, Biza. Ale, tuhin ali na chan ding na. Mipi langa kona, ala di. Nahon, ki volunteer diu ham, ken kan kou diu ham. Kati le, Nu Chongneo, personal. Personal lang, second hand dingin, Nu Vahboi. Kati dingin lang, athat la, khochom deu ga, kei Nu Jesma. One. One series. Le, one. Second na Nu Vahboi le lo hin. Lo, lo. Ve hita. 0, 1 0. Ani na hi, Nu Thangpui na pi na pa men te. Nu Thangpui. 102. 02. Chi consolation hung kichai le. First, second, third chu chomlou kha kichai tai kha le. 102. 2. 1022. 1022. Book number 2, agent ahile Nu Tinu Baite. 22, 1022, Ngaminlun Baite. Ngaminlun Baite. Minlun Baite na. Ale, consolation hi chi ta, kum nalai. Tam jom nalai, tam jom nalai, kum leo kum ke. Ale, tuhin, ali na dingin, Nu Tenlal, Nu Nengkhokim. Ani kum pat leo ko, akhat ai. Nu Nengkhokim, intin, aban le Nu Boite in, bial ni le hung a piu intin. 3. 3. Number 3. Nu Boite aban a, hung dingin, Nu Hatkhoning. Hung a piu intin. 8. 38. 38 bana, Nu Dong, nang o khat hung la o. 2. 382. 382. En mai lo, last pen hung la le. 8 hung la do. 382. 8. 382. 8. 382. 8. 9. 3829. Ram 3829 chu. 3829. Agent ahile Neinunnem, nungah Neinunnem ahin, book number 189. Demkhomang Kholmun, itu na. Demkhomang Kholmun. Demkhomang Kholmun. Agent Neinunnem. Oh. Consolation la na chu. Ama na kimat kit dan. Tai na umin. First one, hung na dingin MEC secretary pa, hung na kipa umin te. M Thongminthang. MEC pa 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 ni te. Second pa la dingin pa, E Thangjama. 3. Good. 3 series. Abana, second pot, hung na pi dingin pa Thangjama. Kibun jing lai in third hi Pa Haolemang in la pi lo kipa umin tin. 0. 0. 30. 6. 306. A last hi Pa Seikho. Oh. Pa Seikho. 306. 306. Lo dong. 6. 3066. 3066 koi ham? Invalid. Book number 138, Nemjahat. Nu Nemjahat agent ahin. 3066. Nungah Nemboi Zouveng. Wah, Nungah Nemboi Zouveng. 138. Nu CC agent anoiya. Ama in aman dan ahi, kipapi uve. Ale tuhin, aban na che kit hi tivin. First pot hin la pi dingin, Pa Thongkhanlin. Hung in tin. Second vote hin lapi ding uvin Pa Lenkhao hung kit in tin. 3. 3 series. Second vote. 2, 2, 2. 2. 5. 3, 5. Abana, abana lapi ding uvin, Pa Thongmin ahung o. 3, 5. Last vote hin lapi ding uvin, Pa Janglen. Ama hin last vote hin lapi ding, Pa Min ding. 3, 5. 3, 5, 5, what say you pay ha? 5. 3, 5, 5. 6. 3, 5, 5, 6. 3, 5, 5, 6. Koi ham? 3, 5, 5, 6. Book number 171, Agent Tinu Baite, aman ahile Abel Singson Bethel. Oh. Sot e, nahe. Ajo to ti deu chu, ama noiya ho chu, an bol to ta ve le. Koi na ban na chi kit uvin. Consolation hi tua ko, gup chi ta, sagi, sagi chi ta na. Vat. Ale tu hi first vote hin lapi ding uvin, Nu Chingthiannoi ho. Nu Chingthiannoi bana, Nu Kimnu. Nu Lam. Two. Nu Lam. Two. Good, good, good. Two. Ai, second vote hin lapi u. Two, three jong kholou, seven jong kholou. Two, eight jong kholou, two, seven. Thongkhanin nu, adei nau, hung lapi u. Hung la o khat. Two, seven. Abana, akoma nu, va. Seven to eight khat jo jo. Two, seven. Eight. Four. Two, seven, four. Last. Two, seven, four, two. Two, seven, four, two. We have two, seven, four, two. Agent ahile, kei kahin. Aman ahile Maira Hoisangkim. Consolation ni. Consolation. Maira te aman ni. Ale, consolation, kona ni na. Ai, kona ti hin, Nu Lucy ko. Lagi pa do. Nu Lucy min tin, lang deu ho chu, neo khat, chi le va le khat ni ta kan ko lo, nu me hi. Nu Lucy, four, four series. Nu Momoi, ni nu Moi ho. Four. Seven, four, seven, abana Nu Hoinu Kipgen. Hung o, hung o, hung o, nang o, hung o. Four, seven. Four, seven. Eight, abana Pa Lenkhongin. Hung, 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 Pa Lenkhongin, Pa Mite. Nang. Eight, four, seven, eight. Four, zero, four, seven, eight, zero, zero. Chi Chu, kona hi koi ham? Agent ahile, Pa Ngulkholun, Maximus Haokip, Molnom. Oh, Pu Paolienlal chapa hi a. 4780. Chu, nai ka ta na. Ai, consolation khat bou um tai. Consolation khat bou um in, che last hi ti din. Khanglai ho khat bou de. Hung in lang. Boichong hung in lang. Aban le, nalai ke ni chin pui ho hian. Hian. Boichong na ho. Aban le George hung in lang. Khanglai lang ho khat. Jokim, Jokim. Pen, pen. Lo bo. Two. Two. Pet phal lou chu. Hey, ha. Six. 26. 4. 264. Sa dia ko che. 8. 2648. Chu ahi e. Ya, khong khat in ko khat e. Agent ahile Pa Sonminlen ahin, Sonminlen Haokip Bijang. Oh, family. Ama mama ahi. Pa Sonminlen. Pa Sonminlen. Abuk a chu. Abuk a kipe ho chu ahi e. Service nei ho. Consolation kichai ta. Prize thum bou um tan. Ipi ti ta le. Ahung khom sese khat cha mi ka ti ka ti. Ahilou le khat hung pan ta ka ti bo. Lai a kimu be ti ka hi. Lai hi third prize na. Third prize hung hi. Keiho kiti sanga level ka bula ka suk ka vang prize ka suk ka hi. Ka ya hi, ka hi third prize hi. Prize hung hi ta hi. Si chun, church committee ho mi hi, second ka tu. Ni hi, ta ni tan ko le, ko sa sa ta ni, ha, ta ni. So ta le first prize ka ma ko chairman ka pi chen. Tin church committee la pa ta ko ya to, pa mu ku lu to, pa ya to, pa ta to, pa bi. Nangho si chu, hung leo chu, pa te, pa ya khat khat, hung do, hung ding lang, o, kiti lo ko. La dai, lo vo, lo vo. Lo vo, lo vo. La nai lo de. Zat dia. Zat dia ni kita ko. One. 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 One series. Two. Second, second, second. Six. Zat dia, zat dia. Six. Six. Hello, hello. One, eight, eight, eight. Nine. 18. Namu thei ma? 186. Six. Six. Bana. Oh, last tai che. Sei da tu, last. Sei da tu ta. Buti koi ta ti. Sei da tu ta. 186. 186. Zero. 186. Aha. Pi ta te o. Two. Eight. 1868. 1868. Koi ham? 1868. Koi ham, koi ham? Book number 58. Thang, agent ahile Thangginlun Baite. Amin hi Letlinsang Baite. Abung a Thangginlun te abung a cho hi na. me. Ale, na, ale, na, ale, hi to na. Ale, pen ko kita. Ni ba um ta. Ha. Ni na hi, second prize ni ta ta. Second prize hi, second prize hi, ni na ba ko hi ke. Organizing ko. Hello, ale, chapang ho, sai ko hi ha. Kare chapang ho ko hi na. Hoi second ni chu ma to na, ngan ta. Dar ma to hung ni na. Ale. Chu, chu. On. On. Alai nu gol pio. Nang lopi tong. Zan kim chan lam. Okay, okay. Good, good, good. Now two. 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 Three bana. Namu thei ma? Zero. Namu thei ma? Zero. 3-0. Chijat ham? Two. Two. 3-0-2. 3-0-2. Ijat kina ni chang ba? Namu thei ma chi? 8. 3-0-2-8. Agent ahile Vanlalsang ahin, Kap Lalrem S Munno. Lo han ko ni agent lo ya, ta le. Second prize. Second prize si ta na. Hey, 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 ha. No khai ta da chang khat, taona di phat hong hong tang. First prize sa tao khat ko. Sini first prize hi, hi, pa, pa, pe, na, sang dem ta. Aman sa chu la, chu lai hi. Khat pe tu si lai tu tu hi ta. Ale, che, last ni pe tu ni, che, yes, ni khat tu se ni. Tua hi, ali kha ni ma tu pi lo hi. Aman ni chu koi ni lai ko. Aman pen pen ni, kale, ka cho nau le ka chu ni chai ma. Registration ka pa ka ki lo sa. Chan chu, na wa ko ka ki bu ni. Tua ki hon chu kan pi to ma le, aman pen pen ka pi to ma le, kei responsible bo na pen ta ka cha. Ale kha chu, na wa ka ki bu ni, aman pen pen na. Ko he, ki tan na. Ale, Tua chai tu na, chai lo tu na. Chairman CC hi, tu dong tin building chairman pan, pan, pan ni chi. Building chairman pan, pan tin. Ayan building chairman pan ni ko tin, tin, aki ka hi, Khanglai chairman pa toh, MED chairman pa toh ta. Ahuti le, minister pa, minister pa, Ayo le, minister pan sai, ken, so pa le, thak kum ta ke, ipi le, kilo ta ke, la se ke, ke. Jan jan kichan lam. Sei ta ma, sei ta ma, ti, kinep nai nei lou khat ai. Tala, church committee ho, si ti in. Dang la, dang la. Ya, four, ya, four. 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 Ale, second pot hi, church chairman pa, four series, 4000 something like that. La, tadi kita bang. Sei kit mo, sei kit mo. Di nai ni. Mu thei ba? Four, five. Zaham. Five. Four, five. An sol la chu nei te te te. Four, five. Athum na pa ni. EYD chairman pa. Pa la to ni la pi min tin. A finishing pa ni, ni pa ni. Dunia minister pa ni. Four, five. Four, five. Za dari chalam. Two. Two. Four, five. Two. Four, five, two. Four, five, two. Ending ite, ending ite, last ite. Para ke pana ko na chu, hindi mo ko ma ta. Ale, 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 ale. Sino design eh, design ha. Seven. Seven. Four, five, two. Seven. Mu thei khat hai. Four, five, two. Sei kita. Seven. Mu thei ba. One. Four, five, two, one. Hiche hi, agenda hile building committee ho ahin, aman hile Diphai ADC Church ahi. Wow! Amaho hin book li, book li eilah peh uvin, hiche chu first prize hi Diphai ADC Church ahi. Oh. Ale, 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 yes. Nang kipa ba? Hello, ya, aki ko da chu, aki ko mo mo ya ti ba. Ala mo lo, pastor ko ngen ngen class a hin ta, ta to hi committee member ko cha, fiang ko ti hin ta lai ba chu. Chu kia la fiang ko bu ti. So ai si ba ba ko prize ka te ko la ne yo. First prize hi, first prize hi, ticket number 24521. ECA Diphai. Amaho hi, ticket 25 la, 358 la, second prize hi le, Kapalem S Munno. 3028 ahin, third prize hi, Lemlinsa Baite, 1868 ahi. Hiche chu first and third ahin, consolation ho ahile, mi 10 ticket la chu, Upi Asong third prize hi Lemlinsa Baite ahin, hiche prize hi, hung pedoh peh diuvin, tunia minister a eipanpi pa mama. Mipi ho koima chenai lou te cha doh le te, akibol le pedoh ding ahi. Hiche third prize hi pedoh uva le, phat phat na hung hi tai. Hiche hi hung pe lou pe ding uvin, tunia minister pa i panpi pau hung le pa. Second jong um na. Oh, second jong um a le. Hiche third prize hi minister pa hung pe lou pe. Third prize lo ho, Lengdinsang Paite. Third prize. Third pen pen, um na, ale agi, agi he. A prize la la chu chang pei di o. Third prize he. Ni sa pa na, chibai na, kichai chai na, kila na, kichai na. Amen. Lim lang yo. Second prize. Okay. Kaplang M S Munnu. Minister pa ma ma chu ni pi na pi na chu kipa mi ni. Second prize na ni koi ha. Kaplang M S Munnu. Ai jam mu ji na. Na second prize hin ka ding han lang. Bye bye. Second prize hi. Amen. Chuchu hung hi in. Consolation hi. Mau. Kithopi ngai. Prize ho hi mai mai lou e. Agi quality ho hi. Abana, nungah Niamboi Zongve. Amau hi, Abana consolation, Abel Singson. Ama hi, hung pi lou pi ding uvin, EYD chairman pa. Chilang, chilang hung ve ano. Nang la. Maximus, Maximus Mono, ma ke zet, bang mo kulu hi in. Ama ni hung pi, hung la pi uvin tin, hung pi doh pi ding uvin, building vice chairman pa tin ko be. Bang mo kulu ni hung la pi uvin tin, ama zet na hi ji chun, vice chairman pa ni pi doh pi uvin tin. Chilang hung ve ano khat ve. China. Hop thei si, ahung thei si. Amin luna hi, chairman pa ti di chu la, la di lui chairman pi pi chu. Pa yang se pi lo, pi pi da la department te. Kipa me, kipa me. Chilang hung ve no. Ale. PSL ti Sarpa. Palian pa ni lai tin. Defense lang deu hi ji. Pa, ko ta hung pi lo pi la kipa me. Defense lang defense lang. Kipa ume, PS Haokip ahi e. Ole. Si chu ta na. Tom, Tom. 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 Nirmal Sukti. Ama hi, senior pastor pa hi kilo, min te. Paonin Lalhingthim ahi. Nangin na pi na cha. Ole. Ale, Lunminthanga. Lunminthanga hi building chairman pan. Si chu na, ya, si chu na. Neng ka lu ti. Ale, adang ho hi kipe thei na, na kipe tan tin. Kipa thu sei nang ni pai ka tin. Tu chunga tabang toh, hung kibol a mo hi. Zua chairman pan sei nan, houbung mipi te ho. Bon na ba koima, thase pi na pan na khom ji uva. Chan hi lhun thei u ahi jin. Hijeh chun houbung mipi te jouse chunga, chun chunga kipa thu kahin sei in. Atoh gun gong hi committee hi jong support hi, mipi nei support uva. Keiho ima kabol thei u ahi jin. Nangho support na jal a, chan hi ka hung kilhung tou ahi jin. Lolhing tah a, kichai thei jin, avel vel na chun chunga kipa thu kahin sei. Chule, tunia hiche lottery thu ibol nauva, hung kha mipi phat mantam tah in song a hung kha, hung kalsong jouse chunga kipa thu kahin sei in, houbung mi hilou sah le lhang a, houin sahna ding gelkhohna jal a, ticket la eikithopi u. Ahilou vale, aju langa pan eilahpi u, loi le pai ho hin lang ahilou vale, nu le pa. Chom chom a boi ho, chung cheh uva kipa thu kahin sei in tin, Bijang houbung Pathen in eiumpi jing tahen ti chu. Chule tuni phat chomcha khat, hiche ka kimanchahna sung uva, mihem koima chamkim kim lou ihi jeh in, dei bang ahilou vale, lunghai louna, lunghanna thei sei lou ahilou vale, bolkhel sei kanei vale, committee min in keima kahin thum e, chu chu sei tin, tuhin phat khana le chatuan khana ni, iman ni, houbung vice chairman pa, Upa Sing kahin thum e. Amen, amen. Sina ding ka Pa Pathen, tuni phat pha neipeh in, houbung sunga building committee ho, tohna noiya, houin sahdohna ding tia one day, one time lucky draw ana bol u chu. Tuni draw thei a Pathen nangin phat pha neipeh in, hiche draw ho kachai thei jal in nangin kipa thu sei in. Hiche katoh sung uva mi ni asei kit bou kit lama le, nei ngaidam le ngaidam kathum ahi. Tua hi kapha Amaho bolsa, amaho start sa tong o. First prize man ho hiuve. D Phailin ECA Church, Bijang. Ticket choi lou lou le kilan sa. Ticket nung chu sim lou chun. Ticket ka tam e. Buli je na hi na tam khop mai.